Tamm ti bihan eno, brav-tout, jardin dirak an ti, hag bon, met on e jeu, bloaz hanter yoa edo eno. Ha bremañ, staget en em inouiñ, po an tele tro-laer, an tele e vez gwelet a-benn luc'haj en tele, an dra ne blije ket kalz dit. Ha en amezog e doa e doa ivez, hag an amezog neuze, hennezh 'noa ur c'hi. Hag oh a base amzer e pourmen ar c'hi. Ar c'hi a ranke bezañ pourmenet diouzh ar mintin, ranke bezañ pourmenet diouzh an noz, a ranke bezañ prenet boued dezhañ spesial, a vez prenet boued dezhañ goulouzoc'h penaos bremañ ez graet un tammoù tammoù traoù, e vez ket memes roet kig ordinal dezhañ an dra ebet. Oh, ma, hag en amezogez all he doa, hag he doa ur c'hazh. Er c'hazh du. Hag en em erzinkan war ar c'hazh bemdez, bemdez, adarre en doa foeret tachañ pe dachad, en doa staotet amañ nemet ur flaer en ti war-lerc'h ar c'hazh. Hag bremañ, oh, Chanivon oa e-unan taoker. Tra, en dervez deuet e merc'h-kaer da welet anezhi. A lâr dit, ben perak 'brenez ket er c'hi peogwir 'vo dinouet pe er c'hazh neuze e-giz Marin Dual pe Chamar en deus er c'hi. Oh sur, me 'mon ket vont da brenañ er c'hi, me 'fell ket din mont da bourmen ar c'hi bemdez hag ober er friko e Ah non, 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 amañ 'vo ket graet div geusteurenn, n'eo ket graet geusteurenn evit ar c'hi nag ar geusteurenn evidon-me. Ah non, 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 amañ 'teu an dud an debriñ memes da boued. Ah non, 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 er c'hi 'meus ket ezhomm. Ma, perak 'gomerez ket er c'hazh neuze e-giz Marin Dual? Ec'h ya eus nemet sinkan war e benn, e ra nemet foerañ partout 'maon. Ma, klasken da bennak all neuze. Daon, bremañ 'vez kavet leun an dac'her 'vez anvet des animaux de compagnie, daon kaout a ri, a lavar kaer dit ker. Ma, ya, met pelec'h ha penaos? Oh ben dimeurzh, me 'dei ganez hag eh eomp da Vrest. En hent-ti e-barzh an dac'her 'vez anvet bremañ, e galleg 'vez lâret une animalerie ker. Ah bon, lech an Ivon. Ma, ma kerez eo ma, me zo d'accord da goumen da bennak, met er c'hi hag er c'hazh an taol 'meus ket ezhomm. Allez bon, setu da Meurzh war-lerc'h neuze, deuet adarre a-verr-kaer kêr da Chanivon hag int aet da Vrest o-div, dre belein restaurant da gentañ, ha da c'houde a reat d'an animalri. Pa gaet eno oa eno leun a draoù, laboused ha bremañ aered a yoa ivez, hag oa ur bern traoù a yoa. Oh, oh, oh. Amañ ni n'on ket so a-soar a la Chanivon, met n'on ket deuet amañ da e-touez tout an avaled ma lato, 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 lato. Ah, ma, ma bremañ peoc'h da Joaz. N'hellez ket pezh a giri. Oh, ya, me, ya, me, me m'on ket vont da gomer un animal mod-se. Oh, la, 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 la. Hag a-greiz-tout, ha gwelet ivez dirak pa doa graet an dro, gwelet er pech a labous, er perroked unan brav, a yoa glas, a yoa melen, hag e veg a yoa ruz. Hag hennezh en abaseal da studiañ chen koak, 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 kement. Ah, petra emañ? Ha hennezh zo perroked. Ah, ma kerez Chan Yvon, me baeo an hanter hennezh dit. Ha, ya, met pe briz eo? Ben, d'ar bared ivez gant ar priz an dud zo en ur retred deus ket roet re arc'hant dezho. Ben, 80 mil eur a priz ar perroked, soñjit 'ta, 80 mil eur ar perroked. An da dek ouzh keroc'h evit ar c'hi bihan, ar c'hi bihan alies ez roet din un dra. Ma, oh, re Ma, lâran dit, me, me baeo an hanter. Ma, tu konvene mod-se ganto a-verr-kaer. Ma, lakaet da 40 mil pep hini, mod-se prenet perroked. Ha, perroked brav. Bon, hag an den, an den an doa lâret pa doa, pa doa, pa doa prenet ar perroked, ma, Chanivon deus tu ha d'ar bared, ha penaos pe anv roit-me da hennezh? Ha gwellañ tout eo deoc'h, a lâre an aotrou. Amañ, amañ ez ga Jaco ountan. Ah, Jaco, un anv brav oa. Ah, setu anv Jaco, ar perroked deus tu, en ul loher Vrest o ga Jaco. Da c'houde oa lakaet, oa ket memet lakaet kof an oto, oa lakaet war, war e daoulin doa lakaet anezhañ da antreal ka. Oa Jaco re gwak, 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 gwak. Ah, bon, brav, gat, emañ goz e va, emañ gwelloc'h derc'hiñ ha gwelloc'h derc'has. Ma, bremañ ga e ger, ker brav. Jaco, a-benn eizh a yoa lakaet gador dezhañ spesial tout, hag Jaco a zrebe d'er taol, hag e lakaet da zrebiñ ar pezh a zrebe Chanivon, ya, ma aon n'oa ket aet da brenañ da brenañ louzoù dezhañ, hañ. Drebiñ 'ranke ar pezh a zrebe Chanivon hag ober rea, hag en e jeu 'vez ober c'hoazh. Hag bremañ e kaoze dezhañ pa pa e lakaet dezhañ ober mont mont war e gador, he war e gador. A-benn ar fin bremañ end-eeun soñjit 'ta oa oa desket dezhañ respont en telefon. Ha a yoa desket dezhañ, setu Chanivon lâret dezhañ, pa eo d'ober komisionoù da da graet defoutachoù da bourk, Chanivon lâret d'ar perroked, bon, me 'z on kuit, ma ma son an telefon, e p'en em lâret Madame n'est pas là, Madame n'est pas là. Setu, ah, perroked ar re mat a jeu, diouzhtu ma son an telefon, perroked oh là, dillo, dillo, hag e komere ar machin hag e lavare Madame n'est pas là. Ah bon, bremañ tout an dud a ouie dija da plijadur telefoniñ pa eo ket Chanivol ger. Ma Doue. Extra eo an traoù disheñvel, bremañ an traoù a bloaz a yoa ha perroked o kresket oa un tamm. Met brav hag e flouret evel-just e graet cherig dezhañ. Pa eo d'er taol Chanivol en e gichen, a ra cherig dezhañ soñjal a reer oh là, emañ emañ gwelloc'h e Chamari gwechall. Bon, setu bremañ, en dervezh atav bremañ, Chanivon a yoa pedet da vont da vont da di Merkaer da Roazhon. Setu gouzout ar penaos eo Chanivon a chom amañ e-kichen Berven amañ. Hag bremañ ar gar a yoa pell, oh, kemer un taxi ha dont da gar peogwir an dachenn n'ouzoc'h ket marteze e Berven an train a base 12 kilometr d'ar gar. Setu kemer un taxi dont da gar gentañ. Hag e an deiz, graet e zro ganti e Roazhon, an taxi deuet arre da Garrenidu an noz, brav ha degaset ni adarre e-kichen an ti du an noz kar. Mat, paeet an taxi ha tout, paset mat an dervezh, oh là, etre daou a goulenne digante ivez gant ar verc'h-kaer hag penaos da ma kont gant Jaco, oh Jaco disheñvel eo, respont telefon a ra bep seurt, drebiñ brav er taol, oh là en em zelc'h disheñvel, ah lakaet peus anv d'ober ur brenadenn vat, ah ya, an dadoù gwelloc'h dec'hiñ hag ec'h asur. Bon, setu ale an taxi oa partiet, Chanivon digeriñ ar gloued war ar war ar jardin ha da c'houde petra lakaet petra zo gaet amañ? Houmañ d'e di. Ur bern treucher, paletennoù brik, hanterleun a jardin, peadra d'ober un ti nevez. Tre bunal e lachenn Ah ya, respont a ra an telefon, met kaozeal a ra ivez doare. Setu pengañ en ti. Ah, Jaco, aet ho peus n'out ket bet n'out ket bet chentil. Kroget un telefon, petra 'peus lâret Jaco, là, gwa, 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 gant egile tav ker. Bon, bremañ e vije penijenn. Ya, emaout dont dezhañ staget d'e penn ar c'houloar hag e chomi penaos aze betek warc'hoazh vintin. Hañ, allez, staget Jaco e penn ar c'houloar, ya. Lakaet staget morse, lakaet e ziwaskell dezhañ e voger, gant lasoù, hag e dreid staget lakaet peseurt machin d'an traoñ ivez. Ha bremañ Jaco, gwa, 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 atav eo ket doa ket komprenet perak o grendañ dezhañ ker. Bon, Chanivon ivez da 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 bouchañ e c'hoant. Jaco, bremañ, en hanter a yoa eno dija. Da sellet penn, penn all ar c'houloar. Ha petra welas eno? Tre bunale. Jezuz-Krist er groaz ivez ker. Ah, alta emañ. Eh, paotr, te 'peus telefonet da di c'heginer ivez?